Teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaꞈ nyi gu ve hk'e le awˬ leh teˇ nyi vaiˇ jaˇ law, shehˆ nyi gaˬ awˬ lawn. Teˇ kuiˬ tiˉ dawˇ g'aꞈ le maˇ heˆ leh zuhꞈ kuiˬ dehꞈ leh naˍ, awˬ caˇ mehˍ leh naˍ, maˇ heˆ leh maˍ ve ha lehˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh leuˆ leh naˍ, ma te chehˇ ve naˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shehˆ nyi gaˬ awˬ lawn yaꞈ nyi chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh hiˉ yuˬ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve leh, awˬ kaˍ awˬ liˇ k'o ngaˬ hui na nyi ve tawˇ hkawˇ kaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ hteˇ lehˬ cuˇ leh k'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. Dawˇ law jaˇ ve chi teˇ geh awˬ yanˇ g'a yuˬ ve hk'e awˬ bon shiˉ maˇ maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a hiˉ g'a jawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve, huˉ yeˬ ve maˇ k'oˆ, na yuˬ ve maˇ k'oˆ, daꞈ la maˇ la leh uiˍ la tuˬ dawˇ law ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ ve awˬ shiˉ awˬ bon chi teˇ maˬ g'a ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ yehˬ k'a nyi haꞈ shaˉ g'a tuˬ leh, yehˬ k'a nyi haꞈ shaˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo loˍ la tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi ve maˇ k'oˆ leh, nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ leh, chaw kaꞈ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha Awˬ ha hpu hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, heˆ k'oˆ laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve kaꞈ, Awˬ ha hpu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a ve, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma hpaw leh tawˇ yaw leh hkanˍ yuˬ g'a ve kaꞈ, Awˬ ha hpu kanˉ te ve pa taw, sheh k'ai ve pa taw hpehꞈ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi caˉ leh k'awꞈ henˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo, tcuh yaˇ liꞈ dawˇ hk'aˇ lonˉ pehˍ ve leh, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ chaw kaꞈ nyiˇ shehˆ nyi mui ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve, Awˬ ha hpu k'oˆ ve g'a ve hk'aˬ hk'e te g'a ve le. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ awˬ heˆ awˬ yaꞈ g'a nyi mawˬ cawˇ ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ le. Le, te tawˆ la ve, yaw tawˆ la ve Awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Leh Awˬ ha hpu chehˇ ve chi hk'e ceh chehˇ mehˆ law. Leh baˆtiˆsaˬ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve Awˬ ha hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, leh Awˬ ha hpu chehˇ ve chi hk'a biˇ chehˇ ve chi kaꞈ hk'awꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu k'o Awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw ve chi kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le, nyi a shiˍ aˉ nyi g'a mawˬ ve aˬ. Ka naˉ uiˍ nyi tcuh yaˇ ve liꞈ hk'aw nyi k'o, tawˇ hkawˇ yaw ve oˇ ve chi chaw na g'a tuˬ tawˇ hkawˇ law. Leh awˬ lawn aˬ htoꞈ ma yaw chehˇ ve le k'o, G'uiˬsha kanˇ paˆ, G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve te chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn cuˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ tehꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ na nyi hkawˇ k'awꞈ tehˆ tuˬ cawˬ ve chi beuꞈ ngaˬ hui yaw chehˇ ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, na kaꞈ maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma hkawˇ na kaꞈ maˇ shiˍ, chi beuꞈ hk'e te hpehꞈ chehˇ nyi Liꞈ hpu hk'aw g'a tehˆ nyi ve tehꞈ awˬ hk'aˇ nyi sheˍ le. Leh naˍ baˬ hk'awꞈ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw lo awˬ lawn chi kaꞈ nyi tuˬ yoˬ mehˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve awˬ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui nyi hpanˍ leh, awˬ hk'aˇ lonˉ ceh nyi awˬ lawn k'o, ka naˉ uiˍ 13 te 28 chi maˇ oˬ ve kaꞈ shuˍ jaˇ. Yaꞈ mehˉ laiˉ g'aˇ k'o g'aw paˆ g'aw peuˬ laˇ. Na nyi peuˬ laˇ, maˇ heˆ leh hpaw leh awˬ hkawˇ ceh teˇ g'aˇ g'aw peuˬ laˇ nawˬ po, na maˇ na maˇ shiˍ. 20 meuˬ ceh. Oˇ hk'e k'o suhˍ maˬ hiˉ maˬ cawˬ sheˍ le. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ vaˇ k'ai le. Co caˇ ve le, g'aw nyi g'aw nyi leh k'o awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ k'awꞈ ca g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve ka naˉ uiˍ 13 te leh 20 hk'awꞈ chi awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o 13 leh 19 hk'e ceh ve awˬ lawn lonˉ hk'aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la maˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ 20 te 20 chi awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ lawn shu yuˬ g'a ve hk'aw lo maˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ to shu yuˬ g'a leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh sheh k'ai ve, hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te ve, oˇ ve awˬ lawn chaw awˬ moˍ hk'oˆ Yuˇdaꞈ chaw hui maˇ k'oˆ leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ chaw mvuhˇmiˬ hk'oˆ yawˇ hui oˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo taˍ leh, oˇ Roˉmaꞈ miˬguiˬ hk'a gaˬ le, suhˉ taˆ ve hk'e le maˇ heˆ k'o laˇ, oˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh yawˇ a shu awˬ lawn ca paˍ cawˬ ve pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve g'a mawˬ ve oˇ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ k'oˆ peuˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ k'o a teˇ g'aˇ hk'a shuˉ awˬ lawn teˇ maˬ teˇ yawˬ awˬ lawn nyi maˬ maˇ cawˬ k'oˆ lo. Chi pa taw yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te tcuh piˇ ve chi teˇ yoˬ mehˍ. 20 te leh 28 chi maˇ ve oˇ hk'e ve awˬ lawn. Chi pa taw nawˬ 20 g'aw gaˬ k'o jaˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ teˇ maˬ lehˬ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ. Ca taw leuˉ leh k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve chi awˬ hk'aw lo, Tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ a ve hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ ca nyi k'o, Tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ uiˍ la maˇ la ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve liꞈ mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ yawˇ tcuh piˇ taˍ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te sheh k'ai ve hk'aw lo, tcuh yaˇ hui k'oˆ sheh k'ai ve hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ lawn yonˍ ve chaw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve leh, oˇ awˬ hkuiˉ peuˬ cawˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ, Saˍmaˍriˆ te leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e te gaˬ la ve, leuˉ leh k'o awˬ yanˇ cawˬ hk'aw lo oˇ htaˇ nyiˉ hk'awꞈ peuˬ aˉ ve leh chi beuꞈ ngaˬ hui chehˇ ve meh, hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ bon hkawˇ ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ geh gaˬ la ve kaꞈ awˬ hk'aˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ nyi a shaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o nehˉ htaꞈ g'a jaˇ ve awˬ leh chi nyiˉ hk'awꞈ peuˬ aˉ ve hk'aˬ hk'e te leh chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh gaˬ la ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ chi uiˍ jaˇ ve Tcuh yaˇ liꞈ teˇ ka naˉ hiˉ teˇ geh awˬ hkawˇ hehnˇ chaweh g'aw leh teˇ geh g'aw a shaꞈ teˇ geh g'aw. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, Awˬ ha hpu laˬ ve chi kanˇ paˆ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, piˇ tuˬ Awˬ ha hpu laˬ ve yoˬ mehˍ. Leh Awˬ ha hpu laˬ ve chi kanˇ paˆ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ pon kanˇ paˆ g'a ve le chi g'a shiˍ ve mehˍ. Awˬ ha hpu chehˇ leh aˬ htoꞈ ma pa taw chehˇ ve le k'oˆ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve nyi a taꞈ sheˍ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aˇ, a shu yawˇ kuiˬ venˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ จังหวัด mvuhˇmiˬ k'awꞈ te leh awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh piˇ leh yawˇ hui hk'oˆ chehˇ leh sheh k'ai ve lehˬ, yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ leh yawˇ hui chehˇ kuiˬ ceh mehˆ yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chi g'a kaˇ tuˬ k'oˆ leh chi beuꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'ai na mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ a nyi hk'awꞈ 11 a pa taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ ve hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e g'aw chehˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ hk'aˬ teˇ mvuhˇ le chaw yaˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ. Hehˆ paˍ maˇ heˆ mehˍ, India mehˍ. Hehˆ paˍ naˍ baˬ nyi leh miˬguiˬ chaw yaˇ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ ve nyi a sheˍ, laˍzaˍvaˍ ca shawˍ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 2000 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi beuꞈ bon yaˇ hk'awꞈ ma leh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve 30% ceh mehˍ. Teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo bon yaˇ maˇ la chehˇ ve maˇ heˆ law. 70% chi bon yaˇ maˇ heˆ ve maˇ jaˇ. Leh yoˬ hk'aˇ kaꞈ a ma le, 4200 yoˬ hk'aˇ ศาสนา cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo. Chi a ma cawˬ ve nehˆ laˇ yaˇ pawˍ ve kaꞈ g'awˆ ve oˇ ve nyi kaꞈ taˇ htoꞈ ma kaꞈ awˬ lawn kaꞈ k'o le awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi ma ma ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, ha lehˬ bon hkawˇ chi maˇ ca zuhˆ sheˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a sheˍ. 2000 hk'awꞈ gaˬ ve kaꞈ chi beuꞈ ca shawˍ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, chaw Asia hpawˇ lehˬ i jaˇ sheˍ ve vaˬ. Hehˆ paˍ teˇ k'o a laˬ 100 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ceˇ. Htaiˇ chaw k'o, nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ hk'a peu-eˬ ca shawˍ leh Htaiˇ chaw k'awꞈ pawˇ laˇ k'o, a laˬ 505 hk'e ceh cawˬ ve chi beuꞈ. 200 hk'awꞈ biˇ la yoˬ mehˍ. Shawˉ 2021 hk'awꞈ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ g'a yoˬ ve, 200 hk'awꞈ biˇ la ve. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve Htaiˇ kaꞈ nehˉ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ shaˍ keˍ leh สภาคริสตจักร kaꞈ teˇ geh pawˇ leh hk'aˬ hk'e te le. Dawˇ law jaˇ ve shawˉ awˬ hk'awꞈ laˬ tuˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ shehˆ ve chi 1 laˬ g'aˇ biˇ la tuˬ te a. Nyi a yawˇ dawˇ law ve chi beuꞈ 500 g'aˇ cawˬ k'o, awˬ hk'awꞈ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'awꞈ maˍ ve teˇ g'aˇ yuˬ g'a hehˉ laˇ. Nawˬ tuˬ la le. Ha lehˬ bon hkawˇ teˇ g'aˇ ca maˍ, awˬ hk'awꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'o, awˬ hk'awꞈ hk'aw teˇ g'aˇ yuˬ g'a hehˉ laˇ. Yuˬ g'a laˇ. Daꞈ jaˇ. Hk'e k'o dawˇ hkiˉ ceh cawˬ yaˇ hk'awꞈ nyi g'aˇ cawˬ le. 20 k'awꞈ taˆ ve, 20 k'awꞈ taˆ ve. 200 g'aˇ cawˬ laˇ, 20 k'awꞈ taˆ ve awˬ hk'oˆ ve. 20 g'aˇ, 200 g'aˇ cawˬ ve. A shaꞈ 20 k'awꞈ taˆ ve chi 200 g'aˇ chi meh, awˬ hk'awꞈ coˇ caˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ nyi teˇ nyi maˇ yuˬ ve chaw awˬ hk'awꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te maˍ laˇ k'o, 200 g'aˇ tawˆ la hehˉ laˇ. Tawˆ la laˇ. Yeˍsuˆ hehˉ jaˇ ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ. Tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ hk'e k'o nawˬ teˇ nyi hk'e teˇ g'aˇ ca maˍ kaꞈ g'a ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te. Chi pa taw, e yaˇ ve htaiˇ chaw kaꞈ, neˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ, nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, htoꞈ ma chaw kaꞈ bon yaˇ kaꞈ teˇ geh pawˇ leh nyi a sheˍ. 2020 hk'awꞈ k'o nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve hk'aw lo, Htaiˇ miˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ laˬ g'aˇ tawˆ la tuˬ coˇ caˇ k'oˆ leh chi beuꞈ te chehˇ. Chi k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ mehˍ coˇ caˇ sheˍ. Chi pa taw awˉ hk'awꞈ k'o leh 200 g'aˇ k'awꞈ maˇ la kaꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ nyi g'a shawˍ leh g'a te ve. Leh nyi a sheˍ ceuˇ caˬ k'o chi beuꞈ a laˬ 600 ceuˇ caˬ hk'e ceh cawˬ ve awˬ hk'aw lo 10000 ceuˇ caˬ tawˆ la tuˬ dawˇ law ve. G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ chi beuꞈ 500 600 g'aˇ ceh cawˬ ve hk'e awˉ hk'awꞈ k'o a laˬ 10000 g'aˇ hk'a biˇ biˇ la tuˬ kaꞈ dawˇ law ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, sha ve kaꞈ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ laˬ zaˍ vaˍ ca htaꞈ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, uiˍ la mvuh la tuˬ haˍ jaˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ teˇ kaˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e le. Chi teˇ maˬ g'a nyi mawˬ leh chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve nyi ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi henˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o awˬ lawn chi lehˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve, yawˇ hui te g'a g'a hpu aˉ ve hk'e yaꞈ nyi Awˬ ha hpu kaꞈ kanˉ te chehˇ sheˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la maˇ la uiˍ la tuˬ chi teˇ maˬ coˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ laˇ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ ve chi beuꞈ ca htaꞈ nyi k'o a laˬ teˇ laˬ g'aˇ nyi teˇ pawˆ k'oˆ k'ai ve leh bon yaˇ chi maˇ maˇ sheˍ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ laˇ gaˇ ve le, missionary te tuˬ hk'aˬ hpu taˇ k'ai, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha maˇ yuˬ k'o oˇ ve lehˬ ngaˬ hui kanˉ yuˬ tehꞈ chi kaꞈ g'a nyi mawˬ cawˇ ve mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ k'ai jaˇ leh le. Ca te hk'a dehꞈ maˇ na k'o maˇ kaˇ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o awˬ jaˇ awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ca nyi k'o, ka naˉ uiˍ 20 maˬ cawˬ ve hk'aw awˬ hk'aˇ lonˉ sha sha hk'e te pehˍ ve ka naˉ uiˍ 1 leh 12 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu kanˉ te ve chi tcuh yaˇ hui Peˍtruˆ hui htaꞈ sheh k'ai tcuh ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ leh Saˍmaˍriˆ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ kaˬ kaˬ k'o chaw hk'aw lo cawˬ ve kaꞈ a ciˉ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ le. Leh yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ lehˬ, 13 te leh 28, yaꞈ shaˉ awˬ hk'aw lo 100 hk'e ceh te a. 13 leh 20 chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ ceh nyi a mehˍ. Hk'e k'o vaˇ vaˇ k'ai k'o chi hk'aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ ve awˬ lawn ceh nyi leh le, maˇ g'aw ve chaw kaꞈ awˬ hk'aˇ chi g'a mawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ mvuhˬ teˇ hkui nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn taˆ taˆ oˇ kaꞈ cawˬ ve henˇ a mehˍ. Oˇ hk'e k'o na g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Hk'e leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ hk'aˇ te hk'aˇ k'awꞈ henˇ a. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ yehˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh k'o le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ tuˬ a shaꞈ teˇ geh henˇ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ g'a shiˍ ve awˬ ti ca shuˍ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ. 1 te leh 12 chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ leh Saˍmaˍriˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ceh chehˇ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ 13 awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o lehˬ, hk'awꞈ nawˉ ve 20 hk'a gaˬ lehˬ maˇ awˬ ve awˬ baˬ hpawˇ tawˆ k'ai leh, oˇ Roˉmaꞈ hk'a gaˬ awˬ leh peuˬ aˉ ve mehˍ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ a. Hk'e Roˉmaꞈ k'oˆ ve hk'aw Europe mehˍ. Hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi beuꞈ maꞈ g'aˇ teˇ bawˆ chehˇ kuiˬ oˇ ve a, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˉ jiˬ k'oˆ ve le, ตะวันออกกลาง nehˉ laˬ hkawˇ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˉ jiˬ k'oˆ ve. Hk'e nehˉ ve hk'awꞈ kaꞈ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hawˉ k'oˆ ve nehˉ awˬ k'awˉ jiˬ maˇ heˆ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve a, maˇ miˬguiˬ kaꞈ le hk'e k'o, hehˆ paˍ k'o Asia ceh k'oˆ ve laˇ. Awˬ hawˉ na maˇ k'oˆ mehˍ hehˆ paˍ ve a. Yaꞈ hk'aˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˉ jiˬ teˇ taw hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo le miˬguiˬ pehˍ a laˇ k'o hk'e cawˬ ve nehˉ Htaiˇ le chaw hk'aw lo chi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ shawˍ ve yaꞈ. Nehˉ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw shawˍ ve. Hk'e k'o chaw hk'aw lo ve awˬ k'awˉ jiˬ shawˍ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ shawˍ sheˍ ve chaw Asia cawˬ paˇ ve le hk'a peu-eˬ Asia hk'e pehˍ ve leh, chi hk'e k'o ka na g'a ve miˬguiˬ te ve kaꞈ le. Chi awˬ lawn nyi ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, ha lehˬ bon hkawˇ meh oˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui geh gaˬ la ve awˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'o chaꞈ nyi gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ka naˉ 13 ngaˬ hui ca taˍ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ ceuˇ caˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve ceuˇ caˬ a k'aw lawˉ teˇ maˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo ka naˉ uiˍ 11 kaꞈ taˍ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaꞈ laˇ ve tcuh yaˇ hui g'aˇ hteꞈ bon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo ka naˉ uiˍ 5, 6, 7, 8 kaꞈ te leh aˉ nyi chaw teˇ g'aˇ suh maˇ heˆ laˇ shu le. Steˍhpaˍ suh mehˍ teˇ g'aˇ. Yonˍ ve hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo suh ve yoˬ mehˍ. Leh g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaꞈ laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a leh hk'e te hpaw e ve hpehꞈ ve. Leh 13 awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o Hkriꞈ yaˇ hpaw e ve oˇ kaˬ lo chaw laiˉ ceuˬ chaw chehˇ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve teˇ yoˬ oˇ kaˬ lo Africa awˬ hawˉ teˇ taw chaw kaꞈ kaꞈ, oˇ Europe chaw kaꞈ cawˬ, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ cawˬ, teˇ geh hpoˆ chehˇ ve Antioch k'oˆ ve oˇ kaˬ lo. Antioch chi beuꞈ lehˬ awˬ ti lehˬ oˇ Syria cawˬ ve yoˬ. Syria chi beuꞈ oˇ ve a, maˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ paˍ ve Hezbollah k'oˆ ve teˇ moˍ oˇ kaꞈ chehˇ ve le. Oˇ kaꞈ chehˇ ve miˬguiˬ mehˍ teˇ maˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ g'a shiˍ cawˇ ve, Liꞈ hpu chi kaˇ law maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi awˬ tehˬ awˬ na laˍzaˍvaˍ awˬ lawn cawˬ ve, chaw cawˬ ve, awˬ lawn hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ ve Liꞈ hpu awˬ lawn hk'e te g'aꞈ bvuhꞈ ve mehˍ. Chi pa taw kaˇ naˉ uiˍ 13 g'a nyi htaˇ, Anˍhtiˆoˍ hk'aw lo oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve aˉ nyi teˇ pawˆ k'oˆ aˉ mehˍ le. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e kanˉ te ve leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ hpawˇ aˉ nyi k'oˆ aˉ ve k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ ga leh ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˇ hpehꞈ la ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ k'oˆ a ve. Anˍhtiˆoˍ law kaꞈ ciˉ nyi tuˬ yoˬ leh awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e kanˉ te ve oˇ kaˬ lo kaꞈ ha lehˬ k'oˆ a ve. Kaˇ naˉ ehˉ 4 leh 12 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ leh Saiˍpraˆ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo k'ai ve mehˍ. Leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ leh, oˇ kaˬ lo k'ai ve hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi teˇ pawˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aˬ laˬ awˇ pawˆ tawˆ e ve mehˍ. Hk'e k'o a k'aw lawˉ teˇ pawˆ tawˆ e chehˇ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ chi tcuh piˇ ve pa taw k'ai ve, tcuh piˇ k'oˆ htaˇ lehˬ hpu shi kaꞈ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ haꞈ shaˉ kaꞈ hk'e te k'ai piˇ ve ceuˇ caˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ hk'aˬ ma yehˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ Anˍhtiˆoˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve teˇ maˬ leh chi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi k'o 13 ca le nyi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ chi tcuhˉ ehˍ te leh outline ceh nyi a laˇ sheˍ le. Teˇ viˇ peuˬ teˇ viˇ k'ai ve Saiˍpraˆ k'ai chaw kaˬ lo leh, nyi le Ikonium k'ai ve le laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui kaˇ naˉ uiˍ teˇ maˬ maˬ hk'aw ngaˬ jehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te awˬ hk'aˇ nyi a, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ kaꞈ le 14 k'o Pawˇluꞈ Baˍnaˍbaˆ chi Listraꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve le leh chaw hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'awꞈ la Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'o awˬ tcuhˉ peuˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'e te k'ai ve awˬ hk'aw lo aˬ mvuhˇ teˇ hkui teˇ maˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Kaˇ naˉ uiˍ 14, 5 teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi Yuˇdaꞈ chaw yonˍ chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ teˇ yanˇ hk'aw bon tcuhˆ peuˬ lonˉ shawˍ ve yoˬ. Bon tcuhˆ peuˬ lonˉ k'o Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ g'a awˬ shaˍ awˬ kaˍ awˬ nu chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ na maˇ g'a leh haꞈ yuˬ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Peˍtruˆ kaꞈ na maˇ g'a sheˍ. A ciˉ ciˉ na g'a ve kaꞈ teˇ pawˆ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ oˇ teˇ kaˬ k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e le. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh tcuh yaˇ hui mawˇ kuˬ ve, mawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ngaˬ geh cawˬ a ciˉ nyi la cawˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ la ve nawˬ hui hk'e le awˬ ha hpu g'a leh awˬ ha hpu tawˇ kaꞈ yaw leh laiˉ ceuˬ ha lehˬ chehˇ ve, Peˍtruˆ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ laˬ leh awˬ teˇ geh ca mui caˇ ve te ve laˇ oˇ teˇ g'uiˬ geh. Yaꞈ hk'aˇ aˬ mvuhˇ teˇ hkui oˇ Yuˇdaꞈ chaw k'awꞈ la leh Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te haˆ k'awꞈ ca hpaw ve maˇ mui caˇ ve te oˇ kaˬ lo meh laˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ mawˬ leh nawˬ deˇ ve hk'e taˇ te k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ na maˇ g'a ve kaꞈ awˬ ceuˬ cawˬ leh faˍ ve kaꞈ chaw na maˇ g'a la ve kaꞈ hkiˉ jaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw ha lehˬ bon hkawˇ teˇ pawˆ maˍ e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai leh k'awꞈ k'aoˍ maˍ piˇ hto piˇ ve oˇ hk'e te chehˇ ve. Leh aˬ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ g'a mawˬ ve le laiˉ ceuˬ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la ve le. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Baˍnaˍbaˆ kaꞈ teˇ geh le k'ai ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ kaˬ k'o teˇ geh maˇ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ leh, awˬ moˍ kaꞈ cawˬ la ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Baˍnaˍbaˆ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ Moˉseˍ shiˍ k'ai ve le. Baˍnaˍbaˆ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Maˍkuˆ chi teˇ g'aˇ pa taw Maˍkuˆ chi Maˍkuˆ liꞈ bvuhꞈ paˍ yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aw lo htaˇ hk'a dehꞈ yiˍ maˇ yeˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ daꞈ la ve leh teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ k'ai ve kaˇ naˉ 15, 16 gaˬ ve le oˇ hk'e g'a mawˬ ve. Awˬ hk'aˇ lonˉ ceh nyi a shaˍ mehˍ. Nyi a sheˍ kaˇ naˉ 15 awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai leh Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve hk'e k'o, oˇ hk'e g'a kaˇ htaˇ mehˍ, na nyi tuˬ cawˬ ve. Nehˉ yonˍ hk'aˇ chi teˇ mehˍ awˬ hkuiˉ peuˬ nehˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˍ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ taˍ ve k'o, hk'e k'o buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o yawˇ kaꞈ nehˉ hk'e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a yuˬ cawˇ laˇ. Moˉseˍ k'oˆ a ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Vaꞈ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ, ปลาดุก kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ, ปลาช่อน caˇ hpehꞈ a. Caˬ hkehˍ lehˬ caˇ maˇ hpehꞈ laˇ, caˇ hpehꞈ laˇ. Hk'e ve le, ngaˇ kaꞈ ฉลาม kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve meh, oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o g'a yuˬ cawˇ laˇ. Chi kaꞈ na nyi ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce hpawˇ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te hpawˇ kaꞈ tawˆ la ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ g'uiˬ meuˇ shuˍ ve. Laˇ kaꞈ naˍ baˇ oˇ gu g'awˇ ca nyi leh awˬ g'uiˬ meuˇ shuˍ ve chi pehꞈ jaˇ awˬ ha te a ve. Hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh awˬ g'uiˬ meuˇ shuˍ ve hiˉ nyi laˇ. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a te ve le. Chi kaꞈ nehˉ na maˇ g'a chi veuꞈ ca na yaꞈ hk'aˇ oˇ chehˇ sha cawˬ sha hpaˇ k'awꞈ bon cawˬ jaˇ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ nyi le. Ngaˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ hawˉ hk'aˆ lehˬ awˬ g'uiˬ meuˇ g'a shuˍ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ kaˇ naˉ uiˍ 15 awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ geh nyi leh chi k'oˆ a le. Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ gaˬ la leh, nawˬ hui lehˬ Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e awˬ g'uiˬ meuˇ shuˍ ve, maˇ shuˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve nyi ha. Chi Yuˇdaꞈ chaw mehˍ. Ngaˬ maˇ g'a shiˍ ve awˬ ceuˬ pehꞈ jaˇ teˇ teˇ hk'a biˇ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi yonˍ hpawˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve, neˉ teˇ mawˬ k'o hk'e k'oˆ laˇ ve oˇ htaˇ hk'aw le iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o, htaiˍ k'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ jaw ve maˇ heˆ laˇ nyi teˇ mawˬ. Yaˇ chaw hk'e k'oˆ ve law, cawˬ teˇ k'o hk'e ceh maˇ k'ai na maˇ sheˍ, maˇ miˬ guiˬ yaˇ chaw le. Hk'e k'o maˇ mawˬ maˇ mawˬ k'o, oˇ hpawˇ ve saˍ laꞈ awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve na oˇ te laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve ce, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve na laˇ chehˇ a. Leh teˇ kaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, pawehˇ caˬ caˇ ve kaꞈ nyi chaw caˇ leuˉ a k'o kaꞈ teˇ teˇ hk'a dehꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh g'a k'aˍ tuˬ ve ce oˇ. Oˇ hk'e meh k'o venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve yawˇ hk'e te ve law. Teˇ laiˉ g'a na laˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve le, Liꞈ hpu cawˬ laˇ. Chi pa taw teˇ kaˬ chehˇ k'o teˇ kaˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve chi a nyi sheˍ, Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo g'awˬ daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ nyi sheˍ, ngaˬ hui k'o Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ pa taw Moˉseˍ ve awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw nyi a sheˍ, awˬ liˇ oˇ ve meh hk'aˬ hk'e ceh ceh a yiˇ uiˍ le k'oˆ k'o, awˬ guiˬ meuˇ maˇ shuˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ tawˆ la ve yoˬ. Cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ chi a? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui meh awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh a yiˇ uiˍ le. Moˉseˍ kaꞈ awˬ yanˇ hk'e maˇ te piˇ-oˬ a laˬ hk'e Moˉseˍ G'uiˬsha te pehˍ maˇ heˆ laˇ. Awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve hk'a dehꞈ k'o chi teˇ maˬ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha ka tiꞈ te ve awˬ hk'aˇ te a ve meh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon chi pa taw hawˉ hk'aˆ te leh g'a te ve. Leh chaw hk'aw lo nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yuˇdaꞈ chaw leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve nyi a sheˍ. Ngaˬ hui k'o Yuˇdaꞈ chaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ awˬ guiˬ meuˇ kaꞈ shuˍ ve a, chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve chi biˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o hk'aˬ hk'e le yawˇ hui awˬ guiˬ meuˇ maˇ shuˍ k'o hk'a ce htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ hk'e k'oˆ ve. Ngaˬ ha k'ai g'oˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve chi Yuˇdaꞈ chaw teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ teˇ moˍ naꞈ maˇ sheˍ le. Chaw chi teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ tu la leh k'oˆ ve, yawˇ hui htaꞈ chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw le, yawˇ hui htaꞈ awˬ guiˬ meuˇ g'a shuˍ piˇ leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve naˉ. Haiˬ ka te cawˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi nyi a sheˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ teˇ hkui dawˇ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo te ve awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o ha lehˬ bon hkawˇ g'a laˇ k'o meh ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi kaꞈ baˬ cawˇ laˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ ve chi le. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o chaw hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a sheˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve maˇ te, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o te ve. Hk'e k'o chi teˇ maˬ meh hk'aˬ hk'e te na g'a le k'oˆ leh, ka naˉ uiˍ 15 awˬ hk'aw lo g'awˬ daꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve leh, Peˍtruˆ k'oˆ ve Yaˍkoˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na sheˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ haˆ k'ai ve hk'aw lo ka naˉ ehˉ, chaw hk'aw lo lehˬ ka naˉ ehˉ suhˍ maˬ heˉ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ htaꞈ pa taw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh yonˍ tuˬ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ awˬ ta te leh le, oˇ awˬ hkuiˉ puiˉ cawˇ teˇ ka naˉ uiˍ nyiˇ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ taˍ maˍ ve yoˬ. Leh laiˉ g'aˇ oˇ teˇ nyi ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Teˇ hkui Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn k'o Yuˇdaꞈ chaw teˇ moˍ chi yawˇ hk'e le g'a te ve tiˉ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o nehˉ yuˬ ve hk'e yawˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nehˉ hk'e le g'a te k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve nyi sheˍ le, nyi ma htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui k'oˆ htaˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yonˍ ve chaw htaꞈ htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui leh yawˇ hui htaꞈ maˇ peu daꞈ piˇ lawˬ. Hk'aˬ hpawˇ maˇ peu daꞈ le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw nyi mehˍ, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw htawˇ daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ. A shu yonˍ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh hkanˍ yuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi tsuhˇ hpu piˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve chi hk'a shuˉ ve g'a peuˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ taˆ maˇ g'aˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi tuˬ aˬ htoꞈ ma te awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ laꞈ k'aˉ hk'oˆ ca taˍ piˇ ve le. Laꞈ hkawˇ ngaˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui te laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi shu awˬ hk'oˆ ca chiˇ pfuhˍ tuˬ taˇ te, te maˇ hpehꞈ. Yaˇ Peˍtruˆ hk'e k'oˆ ve, awˬ lawn k'o htaiˍ hk'awꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa htaiˍ hk'awꞈ g'a ve le? Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te biˇ pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve laˇ? Maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui te ve hk'e le shu k'awꞈ ca te piˇ le. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, teˇ moˍ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi peu daꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a shuˍ teˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui htawˇ yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ bon nyi htaꞈ pa taw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ Peˍtruˆ ce teˇ hkui, oˇ htaˇ k'o hkiˇ jaˇ hk'e maˇ k'oˆ puiˉ la ve a le. Yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ law k'o, Yeˍsuˆ kawˆ puiˉ jaˇ ve chaw le, g'aꞈ shehˆ pawˆ g'a kuˬ g'a chi baˬ chehˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ nyi G'uiˬsha co awˬ ha hpu chehˇ leh yawˇ sheh k'ai ve, daꞈ jaˇ yoˬ hk'aˇ cawˇ jaˇ. G'aˇ naˆ g'aˇ ve mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi nehˉ awˬ liˇ hk'awꞈ ma te piˇ g'a leh, te g'a cuˇ caˇ g'a leh, haꞈ shaˉ g'a leh g'a ve maˇ heˆ mehˍ. K'ai na taˍ sheˍ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ chi hk'e k'oˆ a k'o le, po htawˇ awˬ g'aˇ jaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o haiˬ g'a te hpehꞈ ve ceˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ haꞈ shaˉ ve leh daꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ g'euˆ ba piˇ ve chi lehˬ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui maˇ kuiˬ g'a kuiˬ kaꞈ, yawˇ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi pa taw hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha bon awˬ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui te maˍ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ leuˉ a ve chi yoˬ mehˍ. Chi pa taw shu hk'e le kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, maˇ caˇ cawˇ ve, shu hk'e le kaꞈ maˇ daꞈ k'o taˇ yaw k'oˆ ve, aˉ poꞈ ve k'aˇ kaꞈ shu hk'e le taˇ veuꞈ k'oˆ ve oˇ. Aˉ nyi htaˇ hk'aˬ k'awꞈ ca g'aw ve daꞈ jaˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, nehˉ bon yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ bvuhꞈ naˍ maˇ shehˍ awˬ hk'aˇ ca g'aw maˇ g'a. Yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ chi สงกรานต์ te htaˇ aˉ poꞈ kaꞈ chi hiˉ veuꞈ leh, a shu g'aˇ hteꞈ htawˇ tcuh ve, chaw teˇ g'aˇ diˇ jaˇ chi teˇ g'aˇ hk'a daꞈ laˇ yaˇ kaꞈ. Nyi a sheˍ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve leuˉ awˬ leh yaˇ miˇ chi hk'e te tcuh ve chaw chi a, mehˆ hpfuhˇ daꞈ kaꞈ nawˬ ca heuˆ hk'awꞈ dawˇ k'o nawˬ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve teˇ yoˬ k'oˆ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ le hehnˇ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a g'a shaˉ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ oˇ hk'e taˇ te k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hk'aˇ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve, chi pa taw chi g'a na g'a ve mehˍ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te daꞈ leh coˇ caˇ leh haꞈ shaˉ leh daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a daꞈ kehˬ ve a shaꞈ aˉ chi htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve te ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui maˇ kuiˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi daꞈ kehˬ ve chi g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ. Haiˬ nyi sheˍ Roˉmaꞈ 3 ka naˉ uiˍ 23, te leh venˇbaˆ te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ te taˍ. Ka naˉ uiˍ 6 Roˉmaꞈ 6 ka naˉ 23, venˇbaˆ te ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha maˇ yuˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ k'o suh ve yoˬ. Hk'e k'o a shu ngaˬ hui teꞈ tu la piˇ lawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, teꞈ tu la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ hk'e k'oˆ a ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ka naˉ 17 tawˇ g'a laˇ. Hk'e te leh a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve hk'aw chehˇ ve k'o chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ, awˬ peˍ kaꞈ hk'a peuˬ pa k'ai nyi awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la maˇ heˆ mehˍ tuˬ a k'awꞈ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a htaˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yaw ve te ve kaꞈ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh te tehꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Nyi chi a Peˍtruˆ k'oˆ ve daꞈ jaˇ, yaꞈ shu k'oˆ ve daꞈ jaˇ, nyiˇ hkawˇ cawˬ ve chi sehˉ ca yoˬ k'oˆ le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha mehˍ, ngaˬ awˬ to yonˍ maˇ mehˍ. Yonˍ ve k'oˆ htaˇ G'uiˬsha a shuˍ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te laˇ leh yawˇ lehˬ a shu hpehꞈ ve le, yawˇ kanˉ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve yonˍ ve. Oˇ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ heˆ mehˍ. Neˇ kaꞈ yonˍ ve oˇ nehˬ nehˆ hk'aw shiˍ ve teˇ htehꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve leh chi hk'e te laˇ ve chi aˬ htoꞈ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon nehˉ te puiˉ te hpehꞈ ve pa taw maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve pa taw piˇ laˇ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo g'awˬ daꞈ chehˇ ve nyi a te Yuˇdaꞈ chaw k'o awˬ liˇ awˬ guiˬ mvuhˇ shuˍ ve cawˬ ve, paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a na g'a cawˇ ve, shuˍ maˇ shuˍ ve oˇ ve a htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha bon uiˍ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ awˬ liˇ te ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˬ ve te hpehꞈ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve yuˬ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ g'a na g'a ve le, awˬ teˇ hkui ngaˬ awˬ lawn kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh Yaˍkoˆ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn k'o ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ 15. Yaˍkoˆ chi Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ yoˬ. Leh yawˇ chehˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ hk'oˆ haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˇ yoˬ. Hk'e te leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ te maˇ cawˇ. Maˇ heˆ k'o maˇ te cawˇ k'oˆ cawˇ laˇ k'o, te maˇ cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ laˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ ve le. Maˇ te cawˇ laˇ, te maˇ cawˇ laˇ? Te ve maˇ cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ laˇ? Te cawˇ laˇ? Te tuˬ maˇ cawˇ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e taˇ te. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ k'o, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ pa taw bon yehˬ hk'aw laˬ k'o, Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ g'a veuꞈ ve k'oˆ cawˇ laˇ? Hpehꞈ ve yoˬ a? Paˉ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ maˇ veuꞈ k'o nawˬ bon lawˬ ve chi awˬ shiˉ maˇ g'a cawˇ laˇ? Maˇ cawˇ, hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Chi g'a na g'a ve, nyi heh hk'e te ve chi hk'awꞈ hpawˇ k'o, vaꞈ hkui maˇ tcuhˉ k'o laˇ? Cawˬ chehˇ laˇ, laiˉ g'aˇ mawˇ nyi ve a. G'a pfuhˍ tcuhˉ ve, g'a hk'e ve, awˬ hkawˇ g'a maˇ shiˍ ca g'awˇ ve teˇ te leh le, g'a k'awꞈ jaw leh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve ceh le. A mvuhˇ teˇ hkui, cawˇ ha pa paˍ caˇ ve cawˬ laˇ? Ha pa paˍ caˇ ve cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Paˍ maˇ ca caˇ cawˇ. Nyi aˉ nyi te, aˉ nyi chi teˇ shiˉ laˇ? Aˉ nyi teˇ shiˉ lehˬ, oˇ shiˉ peuˬ teˇ nyi America k'o, eclipse k'oˆ ve le chi cawˇ ve cawˇ, mvuhˇ nyi hk'a peu-eˬ ba ve naˆ hoꞈ k'ai ve a. Oˇ hk'e te laˇ k'o nyi a sheˍ mawˇ nyi paˍ k'o, oˇ kanˉ peh jaˇ ve yoˬ. Shu ca hiˍ caˇ ve awˬ yanˇ, g'a te chi hk'e hpehꞈ la, chi hk'e hpehꞈ la k'oˆ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ. Nyi hk'aˬ nyi ca hiˍ caˇ ve maˇ sheˍ le. Cawˇ hk'e te cawˬ laˇ, cawˇ ha pa cawˇ ve te laˇ k'o chi, nyi naˆ bawˆ ve, nawˬ te chehˇ laˇ, te jaw laˇ? Te chehˇ shaw. Oˇ hk'e htaˇ k'o bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve cawˬ laˇ? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ suhˉ nyi k'o, awˬ bon shiˉ g'a jaˇ k'oˆ leh oˇ teˇ nyi htaˇ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ zuhꞈ te ve laˇ? Nyi k'awꞈ suhˉ shaw ve k'oˆ ve, awˬ bon g'a leh te ve laˇ oˇ ve. Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ awˬ liˇ te leh le awˬ hk'aˇ haꞈ yuˬ leh te ve teˇ htehꞈ ceh le, nehˉ k'o awˬ moˍ k'o awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e paˍ ha pa caˇ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ k'o nawˬ maˇ nyi g'a leh, oˇ htaˇ chi cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ le chi hkawˇ hkanˇ naˍ baꞈ awˇ teˇ g'aˇ htaˇ miˬguiˬ ve meh le a laˇ shehˆ ha k'awꞈ peuˬ a oˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, missionary kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ k'o maˇ oˬ ve oˇ, chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hkawˇ hkanˇ yehˬ ราชวัง hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ราชวัง hkawˇ hkanˇ chehˇ kuiˬ yehˬ, hawˉ yehˬ. Oˇ chehˇ ve ngaˬ pfuhˍ chehˇ htaˇ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi liꞈ hpu ca yuˬ piˇ ve le. Aˉ hk'aw awˬ ha pehˉ jaˇ hkawˇ hkanˇ naˍ baꞈ k'awˇ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ngaˬ hawˉ laˇ le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ shiˍ oˇ k'awˇ baꞈ keu ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ shu kaꞈ maˇ maˍ tcuh. Pehˉ jaˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hkawˇ hkanˇ yaˇ miˇ kaꞈ chi liꞈ hpu piˇ ve yawˇ htaˇ k'o le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ hkanˇ naˍ baꞈ awˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ missionary gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ hk'aw hkawˇ hkanˇ yaˇ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ liꞈ maˍ ve cuˇ yiˍ maˍ piˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ missionary g'aˇ hteꞈ g'uiˬ yawˬ ve k'oˆ yaꞈ. Awˬ lawn k'o, hkawˇ hkanˇ geh chi yoˬ paˍ kaꞈ oˇ ve hoˍ k'oˆ ve cawˬ laˇ, laˇ hkawˇ hoˍ mawˇ nyi paˍ peh jaˇ ve oˇ htaˇ, chi hk'e liꞈ k'oˆ teˇ maˬ chi kaꞈ daꞈ hk'e cawˬ k'o, yawˇ chi hk'e nyi ve awˬ hk'aˇ nyi ve, shawˉ tawˆ ve le. Chi beuꞈ hehˉ paˍ kaꞈ te chehˇ ve mehˬ. Bon yehˬ te maˇ k'oˆ, yehˬ te maˇ k'oˆ, ngawˬ henˇ maˇ daꞈ k'o kaꞈ, กวางตุ้ง maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ te bvuhꞈ ve aꞈ. Oˇ hk'e te nyi ve awˬ hk'aw lo, co ha pa paˍ caˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ htawˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve chaw, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw leh naˆ bawˆ paˍ k'o naˆ g'aˇ hteꞈ bawˆ oˇ hk'e te k'oˆ leh bon lawˬ paˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ oˇ hk'e te ve le tuˉ taˇ ve lawˇ kehˬ yaˇ shehˍ nehˉ htaˇ chaw hk'e te ve. Missionary k'awꞈ g'uiˬ yawˬ ve hk'e te g'uiˬ yawˬ leh hkawˇ hkanˇ naˍ bawˆ teˇ g'aˇ chi nawˬ htaꞈ maˇ g'uiˬ yawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te maˇ g'uiˬ yawˬ k'oˆ ve le. Ha pa cawˇ naˆ hoꞈ k'ai ve awˬ hk'aˬ hk'e te le. Awˬ lawn chi miˬguiˬ chi caw chehˇ ve, mvuhˇ nyi chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ te leh maˇ maw maˇ maw chi hk'aˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shiˍ bawˬ nawˉ hk'aˬ hk'e te le hkawˇ hkanˇ naˍ bawˆ k'oˆ ve. Oˇ, oˇ hk'e laˇ-oˬ. Hk'e ngaˬ chaw hk'aˬ hk'e te chehˇ le ceˇ. Maˇ shiˍ shiˍ g'aˇ hteꞈ te ve le. Nyi laˇ ceuˬ hk'e cawˬ puiˉ ve mehˬ. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ shiˍ k'o hk'e cawˬ ve. Yaˍkoˆ k'oˆ ve daꞈ jaˇ nyi a taꞈ sheˍ hk'e maˇ te cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaꞈ cheˆ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve maˇ k'oˆ, k'awˍ peˍ nyiˉ pehˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nawˬ hui ngaˆ htaw ve laˇ. Oˇ teˇ caꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ, ngaˆ htaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awˍ peˍ nyiˉ pehˍ ve, nehˬ awˬ shaˍ caˇ ve maˇ k'oˆ, leh awˬ suhˍ htaꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai tuˬ ceh awˬ g'aˇ piˇ a k'oˆ ve. Caˇ hpehꞈ laˇ awˬ ceuˬ ceh, caˇ hpehꞈ laˇ. Yaˍkoˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chi baˬ ve maˇ te, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ceh haꞈ shaˉ tuˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ te k'oˆ ceh le. Yaꞈ hk'aˇ nyi tehꞈ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a ve maˇ caˉ daꞈ mehˬ. Chi teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˬ. Nyiˇ shehˍ chi hk'e k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le chi ka naˉ 15 hk'aw nyi k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ na maˇ g'a lawˬ ce veuꞈ hk'a gaˬ. Chi pa taw hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Aˬ htoꞈ ma taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yonˍ ve le. Ka naˉ uiˍ 42 aˬ, tcuh yaˇ ve nyi k'o hk'aˬ hk'e le, tcuh yaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw hawˉ awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o k'oˆ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ yawˇ mawꞈ k'aw kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ 14 ka naˉ 6, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. A shaꞈ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ heˆ k'o Awˬ pa geh teˇ g'aˇ kaꞈ gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve chi yawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Yawˇ maˇ haꞈ yuˬ, yawˇ maˇ cuˇ k'o teˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi ngaˬ hui hk'aˬ ma awˬ leuˉ te htaiˍ g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˬ. Teˇ maˬ g'a na g'a ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve sheˍ le. Hk'e pa taw, awˉ la nyi k'ai k'o nyi sheˍ le, ka naˉ 15 k'o, choˬ kaˬ lo g'awˬ daꞈ chehˇ ve. 16 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Peˍtruˆ le Hpiˇliˇpiˆ chaw hui geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, aˬ mvuh teˇ hkui choˬ kaˬ lo htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve mehˬ yawˇ. Oˇ kaꞈ htawnˍ chehˇ ve mehˬ. Leh htawnˍ kaꞈ paˇ e maˇ laˇ taˇ hkui htaˇ, bon lawˬ leh chiˇ mvuh htaˇ, oˇ hoˉ, G'uiˬsha a tuˬ te ve nyi awˬ ha hpu shi k'ai ve hk'aw lo, oˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'o shu g'aˇ hteꞈ nyiˉ yuˬ ve teˇ pawˆ hk'aw g'a k'ai kaꞈ, a shu le yawˇ yaꞈ paˍ Yuˇdaꞈ chaw dawˆ jaˇ piˇ ve law ma yuˬ leh kaꞈ, le teˇ pawˆ teˇ g'aˇ dawˆ mehˆ awˬ moˍ lonˉ hk'e te dawˆ piˇ law k'oˆ ma. Haˉ pui shiˍ kaꞈ k'awꞈ baˬ jaˇ piˇ, hpaw kaꞈ hpaw jaˇ, hpaw kaꞈ maˇ gaˬ laiˉ kaꞈ hk'e te ve, hk'e te yuˬ g'a ve chi le. Hk'e te htaiˍ hk'awꞈ chi htawnˍ hk'aw chehˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ hk'aw lo leh oˇ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve ciˇ caˬ teˇ maˬ tawˆ la ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ nyi a le. Ceuˬ caˬ oˇ teˇ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te hk'aw lo g'a piˇ chehˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh tawˆ la ve mehˬ. Ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo le, Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, teˇ viˉ peuˬ teˇ g'aˇ te k'ai mehˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ choˬ kaˬ lo 10 k'o Beˍriˆ, Beˍriˆ, oˇ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve chaw teˇ maˬ mawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha liꞈ hpu hpeuꞈ leh henˇ jawˬ chehˇ ve leh, 17 g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'o choˬ kaˬ lo Aˍthehnˍ k'oˆ ve le chi, oˇ kaˬ lo lehˬ oˇ g'a mawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ maˇ shiˍ ve kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a te chehˇ ve chaw g'a mawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve leh, Kawˇrenˍhtuˆ k'ai ve, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ hpehꞈ la ve chaw 10 awˬ hk'aw lo yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ taˍ ve, Kawˇrenˍhtuˆ k'awꞈ nawˉ k'o awˬ hk'aw leh Eˇfeˇsuꞈ k'awꞈ k'ai maˇ heˆ laˇ. Eˇfeˇsuꞈ ceˇ cawˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve choˬ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo lehˬ hk'aˬ hk'e le, yawˇ g'a mawˬ daꞈ ve Liˇdiaˍ, yaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Liˇdiaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ g'a mawˬ Liˇdiaˍ leh Priˍsiˍlaˆ, Aˍkuiˍlaˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ daꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ te leh choˬ kaˬ lo ceˇ cawˬ Eˇfeˇsuꞈ kaꞈ yawˇ hui yehˬ hpaw piˇ maˇ oˇ hk'e te leh hpehꞈ la ve teˇ maˬ mehˬ. G'a mawˬ ve le. Leh Greek k'ai ve laiˉ kaꞈ k'ai teˇ ceuˬ peuˬ teˇ g'aˇ haˆ k'ai mehˬ le. Leh chi awˬ te chi teˇ g'aˇ nyi a laˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai ve hk'aw lo nyi a sheˍ le, ngaˬ outline chi nawˬ hui cawˬ ve mehˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ka naˉ uiˍ 20 taˍ ve hk'awꞈ nawˉ te laˇ htaˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ yuˬ g'a oˬ ve mehˬ. Yaꞈ shu hkawꞈ hk'aw tawˆ la hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ chi Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ yoˬ. Oˇ hk'e te leh shu yuˬ g'a leh teˇ pawˆ lehˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve teˇ ve teˇ pawˆ lehˬ nyi a sheˍ choˬ kaˬ lo teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ le Yuˇdaꞈ chaw hui mehˆ g'uˇ hk'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, oˇ hk'e k'o นายอำเภอ teˇ htehꞈ k'awꞈ te piˇ, นายอำเภอ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve, ผู้ว่า geh ผู้ว่า shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve hk'e kaꞈ maˇ ca pui taˍ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ chaw ve บัตรประชาชน g'a ve mehˬ yawˇ. Chi pa taw awˬ liˇ cawˬ ve Roˉmaꞈ chaw k'o Roˉmaꞈ chaw g'a taˆ cheˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw taˆ cheˆ maˇ hpehꞈ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ k'o ka naˉ uiˍ 20 a nyi k'o, Pawˇluꞈ ve yawˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, aˉ nyi Hpiˇliˇpiˆ shehˆ hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˬ. Hk'aˬ hk'e ca nyi k'o, nyi a sheˍ oˇ hk'e te k'ai ve hk'aw lo choˬ kaˬ lo shaˉ naˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ le, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, chi hk'e te ve chi hk'a dehꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ piˇ a mehˆ laˇ. Aˬ mvuh teˇ hkui nyi tuˬ le, ka naˉ uiˍ 9 a teˇ geh k'awꞈ nyi tuˬ aˬ mvuh teˇ hkui le, G'uiˬsha yawˇ hk'e te yehˇ ve hk'aw lo nyi, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve mehˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ choˬ kaˬ lo นายกเทศมนตรี hk'e cawˬ ve hk'a shuˍ k'o teˇ htehꞈ te k'o นายอำเภอ ผู้ว่า te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ leuˉ k'ai k'o, oˇ Roˉmaꞈ geh k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ shiˉ taˆ e ve oˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve hk'aw nyi a sheˍ G'uiˬsha tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'e te piˇ awˬ hk'aˇ mehˬ. Tuꞈ hkanˍ ve shu nyiˉ yuˬ hk'a shu mehˆ g'uˇ chehˇ ve oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ pawˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ve leh chi a tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e na g'a ve ngaˬ hui teˇ geh nyi tuˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, ka naˉ uiˍ 1 leh 12 choˬ kaˬ ceh chehˇ ve mehˬ. Yuˇdaꞈ, Saˍmaˍriˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ cawˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ 13 g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ k'o cawˬ k'ai-o ve yaꞈ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai leh k'awꞈ la ve chi g'a nyi g'a piˇ mehˬ. Awˬ hk'aˇ lonˉ ca le chi, chi teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaˇ nyi chi Roˉmaꞈ k'ai 27, 28 htaˇ le shaˉ hkiˆ hkanˍ ve shu mehˆ g'uˇ suhˍ leh Pawˇluꞈ awˬ leh meuˇ a shaꞈ. Laˇ g'a na laˇ ve Pawˇluꞈ meh mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ k'ai ve le. Ngaˬ teˇ hk'e ceh ceh maˇ pui daꞈ law ma. Chi oˇ htaˇ ve awˬ peˍ lonˉ awˬ ha mehˍ. Laiˉ g'a daꞈ laˇ ve chi awˬ peˍ lonˉ laiˉ maˬ ca hpfuhˇ nyi chi hk'e te te shawˉ a mawˬ maˇ oˬ ve. Laiˉ maˬ awˬ ha te teˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ le. Chi awˬ peˍ lonˉ ve oˇ htaˇ ve ca shehˍ k'o chi hk'e tiˇ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve k'oˆ leh le, cawˇ kaꞈ cawˇ ve yawˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ, meuꞈ kaꞈ meuꞈ jaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ nyi nyi maˇ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ, caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ ga leh te ve mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ lawn hk'a bvuhꞈ ve. Chi yaˇ Pawˇluꞈ awˬ nyi a laˇ sheˍ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ yanˇ ca tehˆ a laˇ k'o chi kaꞈ loˍ jaˇ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le tcuh yaˇ hk'a leh maˍ gaˇ k'o awˬ yanˇ ca shehˍ k'o nyi, Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaˇ lehˬ aˬ laˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'e ceh ve kaˇ naˉ te leh suhˍ hk'aw lo, henˇ leh 12 k'o aˬ laˬ 10 awˉ hk'awꞈ yoˬ. Nyi a sheˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'o oˇ htaˇ yehˬ G'uiˬsha yuˬ la ve hkawˇ htaˇ, 12 hk'awꞈ leh 10 awˉ hk'awꞈ hk'e yehˇ ve oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ a lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ aˬ laˬ 20 hk'awꞈ yaˇ leuˉ a ve nyi. Awˬ yanˇ hk'e te taˆ leh hk'aˬ kaꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ nyi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ ve, cawˬ k'o lo shehˆ awˉ pawˆ tawˆ ve yoˬ. Ha lehˬ g'a nyi sheˍ laˇ oˬ ve te maˇ taˇ sheˍ kaˇ laˇ ve te laˇ le daꞈ jaˇ. K'oˆ gaˇ ve le chi lehˬ miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ k'ai ve 12 hk'awꞈ nawˉ k'o nyi, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ, Saˍmaˍriˆ ceh chehˇ ve awˬ te. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ le chi Pentecost awˬ nyi htaˇ 33 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hpehꞈ la ve, leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kanˉ taˍ te ve awˬ nyi aˬ laˬ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Pentecost hk'awꞈ nawˉ htaˇ kanˉ taˍ te leh nyi, 20 hk'awꞈ leuˉ a ve chi yawˇ g'aˇ hteꞈ kanˉ te leh hkanˍ suh ve mehˍ. K'awꞈ leh meuˇ htaˇ, leh yawˇ hkanˍ suh htaˇ dawˇ nyi htaˇ lehˬ 65 leh 64 leh 60 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ oˇ htaˇ suh ve yoˬ. Laꞈ sheh pa ca suh nyi k'o le, chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Aˉ nyi kaꞈ teˇ pawˆ maˍ k'ai-oˬ. Chi a hk'aw lo teˇ pawˆ kaˇ naˉ uiˍ 13, 14 cawˬ daꞈ jaˇ kaˇ laˇ ve le. Laˇ oˬ ve te maˇ taˇ. Hk'e k'o teˇ nyi k'o chi awˬ ha kaꞈ nyi leh maˍ laˇ k'o le, hk'a dehꞈ g'a gaˇ k'o Liꞈ hpu g'a henˇ ve mehˍ. Chi a 40 naˍ riˍ e ve ngaˬ maˍ ve k'o tcuhˉ teˇ maˍ ve awˬ mehˆ teˇ maˍ le awˬ te teˇ maˍ le k'ai ve le. Nyi nawˬ hui hpu shi cawˬ k'o, ngaˬ hui saˍ hpa hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ehˉ awˬ meh laˇ teˇ pawˆ k'o chaw na k'ai mehˍ. Oˇ Tuˍraˍkiˍ k'ai. Oˇ k'o le ceuˇ caˬ oˇ htaˇ ve g'a mawˬ Anˍhtiˆ awˬ ceuˇ caˬ Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ g'a mawˬ mvuhˇ kaꞈ cawˬ ve chi teˇ taw k'ai k'o le, chi beuꞈ chi teˇ cawˬ ve le. Hpu shi peh ve ceuˇ caˬ awˬ hk'a leh haꞈ shaˉ leh ceuˇ caˬ awˬ moˍ shiˍ k'ai leh oˇ ca gui toˇ ve le. A k'aw lawˉ teˇ pawˆ nyi chaw hk'a leh bon hkawˇ maˍ ve k'ai ve yoˬ. Anˍhtiˆ awˬ 13 taˍ k'ai ve k'e leh le, a chi pawˆ k'ai le, nawˉ ve k'ai leh nyiˇ ve k'awꞈ la ve hk'aˬ hpu maˇ k'ai a k'aw lawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve nyi. G'a jehˇ ve 13, 14, a shaꞈ awˬ yanˇ ca suhˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ 49 leh 50 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e oˇ hk'aw la ve bon hkawˇ maˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ k'ai ve 15 nyi chaw hk'a teˇ taˍ ve Anˍhtiˆ awˬ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ k'ai vuiˇ mehˍ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh teˇ pawˆ lehˬ k'ai vuiˇ jaˇ mehˍ awˬ hk'aˇ g'a ve nyi. Oˇ ceuˇ caˬ kaꞈ laiˉ maˬ tawˆ la ve, laiˉ kaꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ kaꞈ laiˉ maˬ hpehꞈ la nyi cawˬ chehˇ ve. Chi lehˬ kaˇ naˉ uiˍ 15 leh 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi a Pawˇluꞈ k'ai ve k'ai ve k'ai ve, oˇ htaˇ kaˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le, hk'aˬ hk'e te le chi kaˇ maˇ cawˬ k'o, piˉ laˬ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te, yaꞈ k'aw cuˇ ve yoˬ maˇ ve, ve yaꞈ k'aw cuˇ ve, chi awˬ teˇ ca caꞈ k'aw hpu peuˬ jaˇ ve law, maˇ heˆ laˇ. Leh chi a Pawˇluꞈ hk'aw k'ai kaꞈ yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve oˇ ve teˇ k'oˆ ve g'a taˉ ve le, oˇ ve hpaˍ tawˇ ve oˇ hk'e k'o le, oˇ htaˇ k'o hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ yehˇ ve awˬ ceuˬ leh hawˇ g'a g'aˇ hteꞈ te ve, taˇ vaˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ taˇ hkuiˇ k'o oˇ hk'e te ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ g'aˇ hteꞈ te, yawˇ awˬ to yawˇ ga g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve hk'e te ve. Nyi kaˇ naˉ uiˍ g'uˇ suhˍ k'ai, kaˇ naˉ uiˍ 19 leh 21, naˍ baꞈ shehˆ teˇ pawˆ tawˆ e ve k'awꞈ jaˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, oˇ k'ai ve awˬ hk'aˇ suh yaꞈ shu ve k'awꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, awˬ kaˍ awˬ liˇ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ leh teˇ pawˆ lehˬ nyi leh k'awꞈ paˍ k'awꞈ ve hk'aˇ suh k'awꞈ ve nyi hk'e te leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ 21 leh chi naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ dehꞈ k'o maˇ awˬ ve yaꞈ shu ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh naˍ baꞈ awˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ve chi oˇ Roˉmaꞈ k'ai ve kaꞈ mawˬ chi nawˉ e ceh leh siˉ hkiˬ awˬ ceh nyi le. K'ai ve chi teˇ pawˆ lehˬ oˇ shu, yawˇ a shu yuˬ k'ai leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ chaw uˉ yaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'o shaˉ taˆ peuˬ a ve yoˬ, te maˇ g'a. Roˉmaꞈ hawˉ uˉ peuˬ a kaꞈ yawˇ te maˇ awˬ lawn k'o yawˇ yuˇ Roˉmaꞈ chaw ca leh yaꞈ hpawˇ ca maˇ g'a. Yuˇdaꞈ hpawˇ k'o yaꞈ ve teˇ k'oˆ ve yawˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chi Roˉmaꞈ chaw G'uiˬsha maˇ yonˍ, yawˇ ca na maˇ g'a, chi hk'e awˬ liˇ a maˇ hawˍ. Leh Pawˇluꞈ chi yawˇ Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ ve hk'e k'o yawˇ kaꞈ yawˇ shaˉ tuˬ g'a cawˬ ve, chaw kaꞈ te maˇ g'a nyi te peuˬ maˇ leh chaw shiˍ k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ nyi, chi awˬ maꞈ yaˇ shiˍ k'ai a ve mehˍ. Hk'e pa yawˇ haw loꞈ k'oˍ cawˬ ve, chi Pawˇluꞈ yawˇ hk'e yawˇ hk'e te maˇ g'a mehˍ. Chi maꞈ yaˇ ve haw loꞈ k'oˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ, Roˉmaꞈ ve k'ai ve nyi. Teˇ pawˆ teˇ ceuˬ laˇ tsuhˇ ve teˇ k'ai ve yoˬ. K'ai k'ai chaw kaꞈ jehˇ maˇ heˆ laˇ, chaw kaꞈ teˇ kaꞈ vuiˬ cheꞈ piˇ na maˇ heˆ laˇ. Cawˬ kaꞈ kaꞈ oˇ haw loꞈ k'oˍ kaꞈ paˆ e ve yaꞈ nyi shehˆ nyi oˇ teˇ g'aˇ ve oˇ ve aꞈ. Le hk'e te oˇ pehˬ shaˉ k'awꞈ tawˆ e ve oˇ kaꞈ leuˆ kaˆ ve kaꞈ chaw ehˉ maˇ heˆ laˇ oˇ chehˇ ve. Hk'e te yuˬ k'ai leh, dawˇ nyi k'o nyi a sheˍ chaw yaˇ yehˇ ve chaw suh kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve g'a mawˬ ve taˇ haˉ te g'a kaꞈ, leh awˬ meuˇ htaˇ chaw k'ai ve yoˬ. Chaw shiˉ taˆ ve oˇ hk'e ve awˬ lawn. Hk'e k'o tcuh yaˇ liꞈ hk'e ve awˬ lawn nyi hk'aˬ ma maˇ heˆ. Nyi leh kaꞈ sha jaˇ g'aw kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ chi g'a laˇ k'o chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi nyi k'o le, peuˬ e ve lehˬ cawˇ Roˉmaꞈ hk'aw peuˬ e ve htaꞈ k'oˆ a ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le awˬ hk'aˇ lonˉ nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aˬ hk'e te leh yawˇ chi hk'e te g'a le, yawˇ a shaꞈ hteˇ k'oˆ peuˬ leh aˬ mvuhˇ hk'aˇ, nyi pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o cuˇ awˬ tcuhˆ ve awˬ lawn ceh nyi le. Nyi a taꞈ sheˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e te ve, yawˇ hk'e le yawˇ dawˇ nawˇ leh hk'e te hpehꞈ laˇ ve laˇ, maˇ heˆ mehˍ. Tcuh yaˇ liꞈ taˍ g'aw htaˇ ka naˉ uiˍ k'awˇ htaˇ nyi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kuˬ yuˬ htaˇ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ a ve chi, nyi a taꞈ le. Aˍnaˍniˆ tcuh leh Aˍnaˍniˆ chi aꞈ tcuh leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ oˇ awˬ meh cuˇ a htaˇ oˇ awˬ Yuˇdaꞈ aˉ hk'aw chehˇ leh oˇ boˆ leh bon lawˬ chehˇ ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Aˍnaˍniˆ aꞈ k'oˆ piˇ leh, Haˉ k'ai oˇ awˬ bon ca lawˬ piˇ, ngaˬ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve chi teˇ hkui. Nyi Aˍnaˍniˆ kaꞈ ngaˬ kawˆ jaˇ chaw chi teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le leh tawˇ yaw daꞈ teˇ laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ Aˍnaˍniˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai loˬ, haˉ k'ai oˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ oˇ awˬ boˆ a ve Yuˇdaꞈ aˉ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ teˇ g'aˇ lehˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw leh hkawˇ hkanˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ yawˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Ka neˉ k'awˇ mehˍ. Nyi 13 taˍ leh 21 ceh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'a biˇ te ve, yawˇ yuˬ mehˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ shiˉ taˆ jaˇ ve chaw kehˉ jaˇ ve aˬ. Cawˬ Yuˇdaꞈ chaw hk'oˆ saˍ laꞈ oˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ te leh awˬ htaiꞈ te teˇ htaiꞈ peuˬ htehˆ miˬguiˬ yawˇ chehˇ ve ceh kaꞈ maˇ lawˬ leh cawˬ Roˉmaꞈ hk'a gaˬ yawˇ k'ai ve leh teˇ g'aˇ le le shiˉ taˆ htaˇ yawˇ hkawˇ hkanˇ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ maˍ piˇ ve. Chi pa taw ka naˉ 20 taˍ g'aw leh 21 hk'a gaˬ nyi nyi oˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e yonˍ la ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nawˬ oˇ g'aw k'o, shiˍ maˍ leh shu aꞈ k'oˆ maˍ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma g'a hkanˍ tuˬ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ. Chi Aˍnaˍniˆ k'oˆ piˇ ve ceh mehˍ, teˇ naꞈ nyi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Leh g'uˇ suhˍ k'ai ve k'awꞈ k'oˆ a ve daꞈ jaˇ awˬ lawn chi a ve teˇ hpaˍ le, 13 nyi sheˍ le. Yawˇ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu leh caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh k'ai piˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ le. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'awꞈ k'oˆ ve le, kanˉ te ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yehˇ k'ai ve teˇ maˬ lehˬ, k'oˆ peuˬ nawˉ, ceuˬ cawˬ chi teˇ maˬ Anˍtiˆ-oˬ te leh yehˇ k'ai ve, 15, 13, 55, 51. Yawˇ huiˉ maˬ chi Baˍnaˍbaˆ leh Pawˇluꞈ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ hkui taw k'aw hawˉ laˇ, hkui taw k'aw hawˉ ve jeꞈ mui hpi baˬ taˉ leh, Eˍkawˇniˆ venˇ lo k'ai, oˇ maˇ na yuˬ ve le. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ ve, hk'aˬ hk'e te le, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ yuˬ laˇ k'o, cawˬ hkui shehˍ hawˉ ve nehˉ maˇ nehˉ k'o le, hk'aˬ nehˉ tcuh taˇ kawˆ k'o, kanˉ te shuˆ baˬ k'o lehˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve, k'ai hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu teˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'a peu-eˬ shu Awˬ ha hpu sheh k'ai ve te chehˇ ve, ka naˉ uiˍ teˇ maˬ le le tcuhˉ maˇ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ le. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai ve ka naˉ uiˍ 14 nyi le hk'e te leh, oˇ kaˬ lo yawˇ huiˉ maˬ ce, Pawˇluꞈ leh ce Baˍnaˍbaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nyi ma haꞈ haˉ te leh maˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ bon awˬ shinˉ awˬ lawn maˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu sheh k'ai leh te g'a ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ka naˉ 20, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Jaw k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ vuiˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ taˍ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu teˇ k'oˆ ve le, g'uˇ suhˍ k'ai le hk'e te a meh teˇ hkui Yeˍsuˆ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e tcuh ve teˇ geh nyi laˇ ve le, dawˇ hk'aˇ ca chehˇ ve 16 Moˉseˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la htaˇ, Beˍtoˍniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ dawˇ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, a hkaw-anˬ maˇ piˇ. K'oˆ gaˇ ve chi nyi teˇ pawˆ pawˆ k'o le, yawˇ k'ai gaˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, dawˇ gaˬ leh hpehꞈ gaˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ k'ai caˇ k'o taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi beuꞈ a tuˬ cawˬ jaˇ. A tuˬ maˇ heˆ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha a loˍ teˇ g'aꞈ ca ve, laiˉ kaꞈ naˍ la ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ chi teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ leh chi teˇ g'aˇ heuˆ cawˇ laˇ maˇ heuˆ cawˇ laˇ hk'e naˍ laˇ ve, ngaˬ shiˍ hehˉ laˇ. Ngaˬ shiˍ hehˉ laˇ. Maˇ shiˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ shiˍ k'o a shuˍ leh heuˆ cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve nawˬ heuˆ cawˇ ve naˍ baꞈ jiˇ teˇ maˬ, shu miˇ ma shu hpawˇ maˇ hpehꞈ. G'a shiˍ ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ lonˉ nyi, Hkriꞈ yaˇ laˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'a nu ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ shu mawˇ laˇ shu hpawˇ laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heuˆ hpehꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e ve le, nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo nyi a sheˍ, awˬ ha hpu k'oˆ piˇ ve k'ai cawˇ maˇ k'ai cawˇ, chi pa taw teˇ ceuˬ le k'oˆ chehˇ ve le, chi Pawˇluꞈ k'ai ve, awˬ ha hpu kanˉ te te chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ kaꞈ oˇ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le hk'a shuˍ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ Hpiˇliˇpiˆ oˇ ve htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'aw yuˬ k'ai awˬ hk'aw lo shehˍ k'aw hkui teˇ yanˇ ceˇ, Pawˇluꞈ leh Siˉlaꞈ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ hkawˇ g'a kaˇ maˇ heˆ k'o na chehˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ miˬ heˆ jaˇ ve pa taw, htawnˍ awˬ hkuiˉ peuˬ heˆ heˆ naˇ naˇ hpehꞈ leh, yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ teˇ cawˬ haˉ hk'aw baˬ sheˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh taˍ ve kaꞈ shoˆ cheˆ k'a peuˬ ve. Chi pa taw maꞈ yaˇ kawˆ jaˇ hk'e te ngaˬ hui kanˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ a kaꞈ hk'a dehꞈ a shaˉ maˇ k'oˆ leh a shu yawˇ awˬ to teˇ pehˍ te chehˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'e le, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh hk'e taˇ te k'oˆ piˇ ve. Ka naˉ uiˍ teˇ chi ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai le leh, chi Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ awˬ hk'aˇ ca nyi shaˍ le. Taˇ hkuiˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve, chi G'uiˬsha hto piˇ yaw piˇ chehˇ ve, Nawˬ taˇ kawˆ, taˇ iˉ gawˬ lehˬ taˇ chehˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, taˇ iˉ gawˬ lehˬ taˇ chehˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ chi yaw ve chi taˇ jehˇ. G'aˇ hteꞈ maˍ k'ai. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Nyi, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ ha lehˬ bon hkawˇ. Laˇ awˬ yaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yaˇ chi daꞈ hk'o te ve teˇ kaꞈ k'o ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ lo k'oˆ daꞈ laˇ, chaw ca daꞈ maˇ heˆ dawˇ laˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mui a laˇ k'o le, daꞈ hk'o te ve mawˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ na g'a awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ leh k'awꞈ maˇ g'a naˍ awˬ shiˉ dawˇ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o nyi a taꞈ sheˍ, laˇ awˬ yaˇ ca nyi htaˇ, liꞈ hkawˇ k'ai ve heuˆ jaˇ lawˬ. Hk'aw kaꞈ kaꞈ le daꞈ maˇ daꞈ ve maˇ shiˍ. Heuˆ jaˇ. K'a paˍ k'a ma kaꞈ heuˆ jaˇ. Na paˍ kaꞈ heuˆ jaˇ. Ceˇ lawˬ hkawˇ la gaˇ ve hk'e k'o hk'e te cawˇ heˉ teˇ pawˆ k'o le. Bon hkawˇ na ve kaꞈ liꞈ hkawˇ na gaˇ ve hk'e le te na hpehꞈ a laˇ. Na paˍ na ma. Hk'aˬ hk'e te na chehˇ leh laiˉ g'aˇ zuhꞈ mvuhˇ joˬ jaˇ-oˬ ve a. Bon maˍ paˍ shehˍ hpaˇ, bon maˍ shehˍ ma kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ shehˍ ma hk'e te hpehꞈ a laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ kiˉ kaꞈ lehˬ shawˍ leh le awˬ g'aˇ hk'e te leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ yaw leh chehˇ k'ai hpehꞈ laˇ. Oˇ, chi teˇ maˬ mawˬ gaˇ jaˇ kaꞈ. Mehˬ k'o a sheh bon pawˇ jaˇ, bon maˍ laˇ k'o hpaw e ve mehˬ. Na kaꞈ hpehꞈ maˇ na kaꞈ hpehꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o po htawˇ k'awˇ na liꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o chaw ca heuˆ maˇ heˆ. Bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ kaꞈ coˇ caˇ leh k'awꞈ ma awˬ bon awˬ shinˉ g'a le. Chi ngaˬ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh nyi mawˬ ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ kaꞈ maˍ htaˇ g'aˇ hteꞈ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ liꞈ henˇ ve k'a cawˇ maˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ le nyi ngaˬ chi gu ve mehˬ. Awˬ lawn cawˬ a, hk'a peu-eˬ cawˬ cawˬ a mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ maˍ leh na paˍ na g'a tuˬ, henˇ paˍ na g'a tuˬ chi awˬ yanˇ yehˇ jaˇ ve mehˬ. Teˇ naˍ liꞈ maˍ k'o teˇ chi naˍ liꞈ gu ve ngaˬ awˬ yanˇ. Tawˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ ha yehˇ ve nawˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Hk'a peu-eˬ cawˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ te leh awˬ hk'aˇ chi na g'a tuˬ g'a coˇ caˇ ve. Chi pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le, bon maˍ paˍ hk'a dehꞈ gu, na paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu le le, nawˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ maˬ nyi leh henˇ yuˬ le. Oˇ ve bon hkawˇ na ve, bon maˍ ve te laˇ k'o oˇ hk'e le, coˇ caˇ daꞈ jaˇ heˆ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ iˉ gawˬ lehˬ taˇ chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ chehˇ le, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, leh sheh k'ai chehˇ ve, shaˍ htaˇ, haˍ htaˇ, naˬ htaˇ, hpehꞈ sha htaˇ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ shu ngaˬ hui mawˬ aˉ ve peꞈ Maꞈhtehˍ 28 ka naˉ ehˉ 19, 20, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ laˇ? Chehˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ maˇ chehˇ-oˬ, teˇ teˇ k'o awˬ ha hpu ceh chehˇ maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu geh kanˉ g'a te te leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve nyi. Ngaˬ nawˬ geh lo chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve hk'aw lo nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, venˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 19 k'ai mehˍ. Nawˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ laˇ. Chi teˇ moˍ laˬ hk'aˬ hk'e le 19 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a mawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai maˍ k'ai awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo meh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai jaˇ leh, hehˉ puiˉ hk'aw meh k'o vuiˇ kuiˬ k'ai jaˇ leh, chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn chi maˇ shiˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ law awˬ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ Awˬ ha hpu yaꞈ la ve 14 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve choˬ kaꞈ teˇ moˍ tawˆ la ve a laˬ 12 g'aˇ. Chi 12 g'aˇ chi Yoˇhanˬ piˇ kaˆ tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'o, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha geh k'awꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ gaˇ ve nyi ma dawˇ hpfuhˆ ve te k'o, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ hk'e te ve yoˬ. Chi pa taw Awˬ ha hpu awˬ lawn Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve teˇ moˍ cawˬ ve tawˆ la ve hk'e te leh, chi Pawˇluꞈ mawˬ leh k'oˆ na piˇ leh, nawˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ laˇ. Na nyi htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui aˉ kaˇ jaw ve aˬ. Nyi teˇ moˍ oˇ leuˉ a sheˍ lo leh baˬ ve teˇ moˍ, aˉ kaˇ jaw. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a yuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ, nawˬ g'a yuˬ cawˇ ve leh, chi Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te le. Tawˇ chi htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ leh yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ baˆtiˆsaˬ k'awꞈ hkanˍ yuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi Pawˇluꞈ yawˇ hk'oˆ hk'aˬ hk'e le, laꞈ sheh taˍ htaˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hk'oˆ yaꞈ la ve. Ngaˬ hui chi hk'e te gaˇ jaˇ, ngaˬ maˇ g'a sheˍ ve awˬ hk'aˬ te jaw laˇ chi beuꞈ. Chi teˇ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ ceh nyi a meh teˇ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ chi teˇ geh hpfuhˆ nyi tuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve hk'awꞈ kaˬ lo k'ai htawˇ kaꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai hk'awꞈ chehˇ ve leh, teˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ leh, chi Pawˇluꞈ a shu nyiˉ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te yaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi a le. Nyiˇ chi k'ai mehˍ, ngaˬ chi hk'awꞈ nawˉ jehˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chi Pawˇluꞈ shu nyiˉ yuˬ leh oˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ a ve mehˍ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw chi Yuˇdaꞈ chaw uˉ peunˍ ve chaw k'oˆ chehˇ leh k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hpeh taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ leh naˍ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o maˇ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve chi Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo le sheh k'ai maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve kaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu hpeh yuˬ leh fawˉ mehˍ laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ law taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ ve le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ hk'a tawˍ lehˇ, ha le, hk'a tawˍ lehˇ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu sheh k'o teꞈ chiˉ maˇ naˍ, aˉ chuˇ maˇ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Nyi, Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuꞈ maˍ chehˇ ve, g'a hpfuhˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ maˇ jaw k'ai. Chaw hk'aw lo awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo yuˬ ve chaw kaꞈ shiˍ ve mehˍ. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, hk'e k'o hk'e ceh ceh shiˍ k'oˆ laˇ k'o taˇ k'ai ne, taˇ k'ai ne. Mawˇ hawˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ yaꞈ puiˉ mawˇ daꞈ cawˬ ceˇ, taˍ loꞈ nyuˇ yeˬ chehˇ ceˇ taˇ k'ai ne. Maˇ heˆ k'o shu bawˆ daꞈ chehˇ ceˇ taˇ k'ai ne. Maˇ heˆ k'o shu yaꞈ hk'aˇ ca chehˇ ceˇ taˇ k'ai ne. K'ai laˇ nawˬ hk'e k'oˆ laˇ-oˬ. Ha, k'ai laˇ maˇ k'ai laˇ? Chi Pawˇluꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e le, maˇ jaw k'ai. Nawˬ maˇ k'ai ceh yawˇ maˇ jaw k'ai. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ jaw k'ai. Awˬ lawn k'o hk'e le, G'uiˬsha yawˇ kuˬ leh yawˇ shiˍ leh Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ k'ai kuiˬ keu laiˉ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e yawˇ k'oˆ ve teˇ geh k'o leh nyi chi, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, a le, yawˬ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ nyi a shaꞈ. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ leh taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kanˉ cawˬ kaˬ lo cawˬ ve hk'a dehꞈ a shaꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ vuiˬ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ le htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ nyi a shaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ. Awˬ ha hpu teˇ k'oˆ chehˇ ve, Chi pa taw maˇ yaw jaw ve maˇ dawˇ dawˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi teˇ k'awꞈ la mehˍ, awˬ ha hpu teˇ mehˍ. Cawˬ mui tu kaꞈ te kaꞈ caˇ kaꞈ dawˬ kaꞈ kanˉ te kaꞈ awˬ ha hpu g'a sheh k'ai ve mehˍ. Nyi chaw hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ ceuˇ caˬ k'oˆ piˇ awˬ ha hpu sheh k'ai ve, oˇ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve chi pa taw k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve, oˇ htaˇ 21, oˇ kaˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ leh, suhˍ nyi hk'a gaˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Kawˇloꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ g'a k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, taˆ taˆ cawˬ ve jehˇ k'o, jehˇ cawˬ hk'aw lo jehˇ nyi teˇ naꞈ Awˬ ha hpu Pawˇluꞈ ceh mehˆ laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ g'a ve, chi pa taw Awˬ ha hpu chehˇ leh k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Taˇ k'ai k'o taˇ k'ai awˬ yanˇ Awˬ ha hpu hk'a dehꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ k'ai ve k'o awˬ yanˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw hk'aw lo nyi. Yonˍ ve chaw kaꞈ yehˇ leh k'oˆ piˇ leh Pawˇluꞈ htaꞈ le hto piˇ chehˇ ve, ngaˬ tiˉ maˇ heˆ mehˍ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ tiˉ maˇ heˆ Awˬ ha hpu chehˇ ve sheh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ g'a na ve mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ hk'aˬ jaˇ chi meh, ngaˬ a loˍ laˇ, shu a loˍ laˇ, G'uiˬsha a loˍ laˇ, chi aˉ nyi chehˇ ceuˬ k'oˆ ve chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Awˬ leh teˇ nyi maˬ nyi le. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ zuhꞈ puiˉ gaˬ. Yawˇ ngaˬ hui geh loꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ ve haˍ piˇ caˆ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ hpeh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Daꞈ kehˬ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi hk'e k'oˆ ve, Haˍ piˇ caˆ chi ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te hpeh yuˬ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Aˍgaˍpaˆ k'oˆ piˇ. Aˍgaˍpaˆ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ oˇ htaˇ tawˆ la ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chi hk'e hpehꞈ la chi Awˬ ha hpu sheh k'ai leh te chehˇ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aˬ hk'e le ce, heˍ la chi shu yuˬ k'ai leh hpeh yuˬ leh, oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ shaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ shiˍ ve chi, Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, teˇ g'aw laˇ sheˍ. Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui hawˬ leh ngaˬ ve nyi ma hkawˇ k'ai tuˬ, hkoˇ k'ai tuˬ te laˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ le, ceˇ cawˬ yaˇ dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve tcuh yaˇ nyi shu nyiˉ ve leh shu hpeh tuˬ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ hpehꞈ la tuˬ ca dawˇ nyi kaꞈ yawˇ shiˍ ve tcuh yaˇ ve hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Nyi Pawˇluꞈ k'oˆ, Taˇ hawˬ laˇ, ngaˬ nyi ma hkoˇ k'ai tuˬ te chehˇ-aw nawˬ hui. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'aw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo shu hpeh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Suh ve htaꞈ hkanˍ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yonˍ ve kawˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ naˬ tuˬ kawˆ ve laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi naˬ tuˬ ngaˬ kawˆ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha loˍ aꞈ ngaˬ te biˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te yehˇ chehˇ ve chi hk'aˬ ma le. Laꞈ ka taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve chi mehˍ. Teˇ nyi taˆ laˇ. Teˇ nyi nyi taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve. Laꞈ ka taˆ ve chaw chi a shu awˬ pon taˆ ve le. A shu yawˇ awˬ pon taˆ taˆ leh g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon taˆ le, Roˉmaꞈ chaw laꞈ ka taˆ tcuh ve, suh tuˬ awˬ pon taˆ ve. Leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, suh tuˬ kaꞈ ngaˬ gu heh-oˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi a nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le. Awˬ ha hpu sheh k'ai ve nyi, toꞈ ve cawˬ, haˍ ve cawˬ, sha ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ biˇ la hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ teˇ ceuˬ leh kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ a shaꞈ nyi k'o, ka naˉ 15 te nyi chehˇ taˍ nyi htaˇ, hk'a biˇ g'a mawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh leuˉ aꞈ ve ka naˉ k'aw htaꞈ teˇ naꞈ g'a k'oˆ chi lehˬ, ngaˬ awˬ ta te leh Yuˇdaꞈ chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh kuˬ yuˬ taˍ ve chi htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh huˉ yiˍ chehˇ lawˬ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai. Haˍ g'awˇ ve g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ taˇ jehˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ huˉ yiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ te ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve kaˇ lonˉ yaꞈ nyi shawˉ leh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ awˬ pon hpehꞈ ve